Elle devient folle. Tu te souviens de mon mariage avec elle? Je n'y étais pas allée. Tu n'étais pas allée. Non, papa, non. Je comprends qu'on s'est mariés à cause de toi. Oui, ta mère était enceinte, donc elle voulait qu'on passe les choses dans les règles, donc... Je ne crois pas. On s'est mariés à cause de toi et t'es pas venue à la cérémonie? Non. Même pas trinquer, une coupe de champ, je sais pas, nous souhaiter tout le bonheur du monde. Enfin merde, on était pas bon quand même. Mais puisque je te dis que j'étais pas conçue. Voyons, maman n'aurait jamais accepté de se marier enceinte, tu sais très bien. Ah oui. Oula, je vois mal violente se présenter devant le sujet et quelque chose dans la tournée. J'en mourrai. Mais c'est qui, Yolande? Ta mère. Mais non, papa. Maman s'appelle Nathalie. Non. Ma mère s'appelle Yolande. Comme sa sœur, sa tante, sa cousine et sa grand-mère. Yolande. Mais je croyais qu'elle était la seule à ne pas s'appeler Yolande. Non. Elle n'a pas coupé, comme toutes les filles de sa famille, elle s'appelle Yolande. Je sais, elle va te faire un choc. Oh bah ça, elle va prendre après 18 ans que sa mère ne s'appelle pas Nathalie, mais tu te rends compte, j'espère? Eh oui, je sais. C'est moi qui ai voulu, à ta naissance, qu'on appelle ta mère Nathalie. Mais bon, je savais qu'un jour, je serais obligé de te le dire. Pourquoi vous m'avez menti? Oui, parce que t'étais ma petite fille. Ma petite fille chérie et une petite fille, ça doit courir dans les champs. Apprendre la poésie. Lire l'espagnol. Attendre le prince charmant. Il viendra et qu'elle écoutera. Même s'il est homosexuel. Et toi, t'as réussi en conscience. Et tu sais pourquoi t'as réussi en conscience? Parce que t'étais bien dans ta peau. Et tu sais pourquoi t'étais bien dans ta peau? Parce que tu n'as jamais su que ta mère s'appelait Yolande. Voilà. C'est pour me cacher que moi aussi je m'appelle Yolande. Que vous m'avez appelé Monique? Oh mais non, mais vous n'avez ni Monique ni Yolande. Mais alors comment je m'appelle? C'est ça la question. Tu m'as quand même un prénom, tu m'as intitulé le jour de ma naissance, tu m'as pas sifflé. Oh, bien sûr je t'ai pas sifflé, bien sûr je t'ai donné un prénom. Ah, tu t'en rappelles pas? Non, j'ai 18 ans. C'est bien ce que tu fais toi il y a 18 ans? Je me mets au monde. Ah, trop facile. Trop vague. Ton prénom a un souvenir précis. Allez, viens. Allez, sur le... Allez. Ouais, je t'ai pas sifflé. Quand je te demande un souvenir précis, je sais pas, un bruit, une odeur... Non. Tiens. Quand j'étais à... penché sur ton ex. Hein? Le prénom que je te susurrais. Hein? Non. Un son, une voyelle, même approximativement. Non. Tu pourrais nous mettre sur un chemin. Oh, mais enfin, tu te rends compte quand même qu'avec un cerveau tout neuf, bourré de neurones frais, tu n'arrives pas à te souvenir du prénom que ton pauvre père te donnait en te donnant le biberon. Oh, je te demande pardon. Hein. Non. Pas grave. C'est l'ingratitude de ton âge, c'est normal quand on a 16 ans. 18, papa! Hein, 18 ans? 18 ans! Ah oui, oh, 18 ans! Excuse-moi! Je suis maniaque comme ça. Oh. Ça va pas, ma chérie? Tu as dit quelque chose qui ne t'allait pas? Tout va bien, papa. Bien, ça va pas. Bon, je ne sais plus ton prénom, ok, mais... la tête au pied, et là je vois que ça va pas. Raconte à ton papa. Je crois que t'as raison pour Henri. Henri, qui est Henri? Henri, mon ami. T'as un ami qui s'appelle Henri? Tu connais l'histoire? Henri. J'aurais été un garçon, j'aurais adoré t'appeler Henri. Henri! Henri! Bah, c'est quand même autre chose que Monique! Rien à voir! Ben justement, je me le demande. Quoi? S'il aurait pas voulu s'appeler Monique! Henri? Eh oui, Henri. Oh non. Tu m'as ouvert les yeux. Tu m'as ouvert les yeux.
Tu sais ce qu'il vient de faire? Henri? Oui, Henri. Non. Il a invité un lanceur de javelot qui prépare les Jeux Olympiques. Ah, c'est une excellente idée, ça. Il l'a invité chez lui dans son appartement. Avec tout son équipement? C'est pas facile, hein, de vivre avec un sportif, hein, surtout de haut niveau. Hein. Non mais papa Henri, il n'est pas un sportif. Il couche avec un sportif. Ça n'a rien à voir. Je me demande s'il va finir par revenir. Hein, parce que... On fuit de plus en plus. Ouais, t'exagères tout. Voir si tu... Tu as dit que tu t'appelais Monique. Tu crois que c'est à cause de ça? Mais ça n'a pas arrangé les choses. Il ne m'a jamais reproché, je te le jure. Hein. Il l'a peut-être. Refoulé? Refoulé, mon prénom? La haine de ton prénom. Appelez une personne toute la journée. Monique! On a des pulsions meurtrières. Alors, on recoule! Mais alors, tout ça, c'est à cause de Monique! Imagine! Qu'il se soit dit, d'autres femmes peuvent s'appeler Monique. Je vois. Pauvre. Oh! Pauvre. Je pleure. Longtemps que j'aurais abandonné sinon.